2 added minutes has been indicated. Substitutions taking place. Substitution. The attendance for this match was 60,810. will be 5 minutes added time. Substitution in progress. Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.